Po dopo mi mostrà un flum di aghe vive, clare tant che il cristal, che al jessive de sente di Diu e dal Agnel. Tal mieç de place de citât, e di ca e di là dal flum, al è un arbul de vite, che al bute 12 voltis e ogni mês al fâs pomis. Lis fueis dal arbul a son par medeâ i popui. No sarà plui nuie ce maludî. La sente di Diu e dal Agnel e sarà li tal mieç, e i siei servidôrs si butaran in zenoglon, a viodaran la sô muse e a varan il so non scrit sul cerneli. No sarà plui gnot, e no coventarà gran lûs di lampion ni lûs di soreli, parcè che il Signôr Diu ur fasarà lûs e a regnaran tai secui dai secui. Daspò mi disè: Chestis peraulis a son siguris e veris. Il Signôr, il Diu che al ispire i profetis, al à mandât il so agnul par mostrâur ai siei servidôrs ce che al varà di sucedi in curt. Ve, jo o vignarai in curt. Fortunât chel che al ten cont des peraulis de profezie di chest libri. O soi jo, Zuan, che o ai viodût e sintût chestis robis. Dopo di vêlis sintudis e viodudis, mi butai in zenoglon denant dal agnul che mes veve mostradis. Ma lui mi disè: No sta fâlu, jo o soi un famei di Diu, compagn di te e dai tiei fradis, i profetis, e compagn di chei che a tegnin cont des peraulis di chest libri. Al è Diu che tu âs di laudâlu. Po al zontà: No sta meti sot sigjil lis peraulis de profezie di chest libri, parcè che il timp al sta rivant. Il trist che al ledi pûr indenant cu la sô tristerie, il sporcacjon che al ledi indenant cu lis sôs sporcariis, e il just che al ledi indenant cu la sô justizie, e il sant che si fasi ancjemò plui sant. Ve, o vignarai in curt, e o puartarai daûr mi il gno mercedi, par dâi a ognidun seont lis sôs voris. Jo o soi l'alfa e l'omega, il prin e l'ultin, il principi e la fin. Fortunâts chei che a lavin i lôr vistîts. A varan part dal arbul de vite e a podaran jentrâ te citât pes puartis. Fûr i cjans, i strolics, i sporcacjons, i sassins, chei che a van daûr dai dius e ducj chei che i tegnin e a pratichin la falsetât.